Horas, Shalom, salam sehat, salam sejahtera, salam kebajikan, dihita saluhna damang dainang, na hinalonga di bagasan Yesus Kristus. Tatangi umamu sehat tani di bata, songon na patugun hapor siya di bagasan parnglota. Alay, jumuluma tapasadaro hatta martang yang mahita. Debata aman nami, debata ni hatuan nami. Di bagasan partikyanon, rodo hami marsobat todo pang. Mangido hami asaleho todim perbadia, tu bagasan rohanami. Talumobi dinalaho tumangihon jala marsyajar sanatapam da para partikyanon. Todimima namia dihami. Asabuhay mga tusi jala mangulan hatamo. Di bagasan Yesus Kristus martanyakan. Amen. Damang dainang atani debata nanang si hangulunota siya epistel Minggu di tanggal 8 Agustus tahun 2021 ima jamita di pertangyangan di enek mai sian berita nauli na sinurat ni si Matius bidu 20 tolu mamuk kamai sian ayat 20 tolu masoh mai satu ayat 20 alu songono mahata ni Tuhan. Marjia mahamu si boto surat do parise hamu pangasi ay di persapulu hamu do aka suasana na met alay tading do aka patik na maul di bayan hamu songon hati gorang para sinirwaon do taburjuan siulaw do nasa daon alay unang matading nang nasadaan hamu partogi na mapito di pasisi hamu dorongit alay iya gaja di bodut hamu do marjia mahamu si boto surat do parise hamu pangasi ay di paisa mudo panginuman do makuk sian duru ape marisi padobuan do dohot parga do buson eho parise na mapito parbagasan ni panginuman nima jolo payas asagabi yas ng duruna marjia mahamu si boto surat do parise hamu pangasi asumad do hamu tu tanoman na hinapor akan nadinggan berengon siya duru hape marisi huli-huli ni namate do nasa narotak tongon songoni hamu tigor hamu niyan idaw ni hala siya duru alay anggo di bagasan go pangasiyod do hamu dohod nasa uho ido pajahon damang dainang na hinalongan di bagasan Kristus Jesus adong do sadahata na pamilyar na masarekot na hiya di pasahat o pui epurus mantan epurus Justin Sihob di do ibana do piga-piga hali di bagasan akabuku do ima di bagasan jamitana sa di do ibana do ngulukku do jamitakku jala jamitakku do nangulukku hataon sa sitong na patuduhon songo dia julma na porsia diigil unang adong
roha pangasi manang roha kemunafikan di bagasan parngolu. Iko sesuai do aha nani dokot, aha na pinasahat dohot nani ulahon sigadupar. Huria nenolongan di bagasan Yesus Kristus. Molo tapay tiyo di bagasan parnguluon si sonari. Gudangdo akajolma na porsea songon halak parisi bersifat munafik di bagasan parnguluon. Songon hata batak na sa jujut tabigi molo dopak dohonodongan alai dung tudal gabial. Molo dia do patta saya dipuji-puji do hita alai molo imata tudalhon dang dia do patta hulang pangisai hio taringot tu hita do di pasah. Kita tidak bisa pungkiri bahwa di sekitar kita memang masih banyak orang-orang munafik. Alai di bagasan turpu jamita na pinasaha na tuhita dia pala partik ya non. Songo dia Tuhan Yesus Kristus pora ibana tarmuru, pora ibana pasahaton hatana koras tuhala si boto surat do tuhala paris. Muruk ni Yesus tunasida mendasar. Buasa hamidoko mendasar. Si boto surat do ala parisi akajul manamalo. Si boto surat do ala parisi maboto hati gora di bagasan imaka pangajari do pangatusion. Alai anggotu pangalaho tung naso adong do nabui si tiruon sen bagasan parngolon nasida. Ido bahe diturpu jamita nasahat tuhita dia pala partikyanon. Dia 20 tolu pola do Tuhan Yesus marjia mahamu si boto surat do parisi hamu pangasi. Ai di persapuluh hamu do aka suasana na met alai tading do aka patik no mal di bek kamu songon hati goran para sineroa do taburjuon siulaw do nasadaon ala unang matadig nang nasadaat na marlapatan Yesus na madokot tunasida di patu pahamuna do akapati do akauhu alay dang mangulu hamuna di bagasat pati do uhu patik na diulaw kamuna holang ima patik na mga luri akaparutungan uhum na diulaw kamuna ima akauhum na mga itungadol anggoy mapatiki na pasingoton jelma na harus na dipasingot tamu alay dan dipasingot tamu odo muruk di Yesus tunasida di boto nasida salut aka hasitongan alay dan mangulu nasida di bagasan hasitongan. Ada sifat kemunafikan di dalam kehidupan mereka. Mereka mempertunjukkan gambaran seakan-akan orang baik. Padahal sesungguhnya kebaikan mereka tidak pernah mereka lakukan dengan sebuah ketulusan atau dengan sebuah iman kepercayaan mereka kepada Tuhan. Semua kebaikan mereka itu hanya gambaran kemunafikan yang mencari keuntungan kepada diri mereka sendiri. Odo bahen na didok di Tuhan Yesus marjia mahamu. Manang di bahasa Indonesia Tuhan Yesus katakan, celakalah kamu, hai orang-orang munafik. Di bagasan ayat 24 didok Tuhan Yesus namusenan. Hamu pertogi nama pito. Di pasisi hamu dodorongit. Ala iya gaja di bodut tamudo. Digebar Tuhan Yesus donasida
partugi na mapitung. Di dia do na sina mapitung. Di bagasan hati goran, asin ni roha, do lomo ni rohani di bata. Makanya di Tuhan Yesus di pasisi hamu dorongit, alai ia gajah di bodut tamu do. Namar lapata mai aka kesalahan di julma, takas do di berek kamuna, alai kesalahan muna dan di boto hamuna. Manang lebih familiar, songon istilah songon peribahasa nama dokon. Selumbar di mata kawanmu boleh kau lihat, tetapi balok yang ada di dalam matamu tidak kau lihat. Aka kesalahan-kesalahan di julma, turhato do di pasingot tamuna. Bahkan kesalahan di julma dari pinasingok muna. Jujur di beka muna isaluhuna. Menekan mereka supaya kamu bisa mendapatkan keuntungan dari mereka. Ido nedok di Tuhan Yesus, kamu pertugi nama pitu di pasisi kamu dan rorongi. Kalau kesalahan-kesalahan kalian tidak kalian sadari, tidak kalian ubah. Kalau kalian tidak melakukan pertobatan, tetapi orang lain kalian suruh bertobat, kalian suruh memberikan persembahan untuk mereka bertobat, tetapi fakta dan realitanya semua itu kalian lakukan hanya untuk mencari keuntungan dari mereka untuk diri kalian. Ido ubahen na pola tarmurut Tuhan Yesus. Di bagasan ayat 25 di dok Yesus do musenang tunasida. Marjia mahamu si boto surat dok parisi hamu pangasi. Ay di paisamuda do panginumat do maku siya duru. Hape marisi padobuan do dohot pargado buso. Di paias na siya duru. Biar kelihatan indah, biar kelihatan cantik. Memang banyak seperti itu damang dainang. Udang do hita songoni. Molo tu gereja soi nama berengon badiana. Badaya berengon. Pakaian narapi, kebayana bagak, sipatuna bagak. Alai rohana di bagasan. Dangan dong hati gua. Rohana di bagasan, holang kahosok. Rohana di bagasan, holang kalate. Rohana di bagasan, holang naka mengida aka keburukan dijo. Hidup baik dok Tuhan Yesus. Songon di ayat 5:25 27 hampir sarupa. Namar lapatan Yesus na madokot tunasida. Pasti di kamu naka parngulosi sogoni. Maka ini juga menjadi sebuah panggilan kepada kita orang percaya. Jika hidupmu selama ini seperti itu, maka bertobat engkau. Jangan lakukan semuanya itu di dalam kehidupanmu. Jangan hidup engkau dengan segala kemunafikan. Urian nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Unang sa diberek kamu naka kesalahan di julma. Alai kesalahanmu sendiri dan diberek kamu na. Unang dijujui hamuna julma neng mangalului akka hati goram. Dijujui hamuna julma neng martangia. Alai hamuna dang martangia. Halak parisi moloi madi dala-dala soi nama uli di tangyang dinasida di bagas jo. Alai dang mangulu nasida di bagas tangyang dari tanya ku nasida. Banyak dari kita seperti itu. Mulu disuruh bapak ni ma tangyang pangodiano di julu soi nama uli ni tangyang. Alai dehudoy mana siya tangyang na. Dan dia ngulur ibadah tangyang na. Orang-orang Parisi juga demikian. Maka na dipasingot Yesus, ia panginu mamaku siya duru di pesamu, hape na marisi padubo dudot pergabuson. Mana yang lebih penting kita bersihkan? Molosongon adong sa damak. Molosongon kaina manusipiri. Hulang imana di luar na di cuci hamuna. Dang adong lapatan ni. Molo adong no akka gulu-gulu di bagasan ni ma piring rotak duit. Nang tapak kesalu. Di bagasan ayat 26 di Tuhan Yesus musenang. Eho Parisi na mapitung. Perbagasan di panginuman ima julu payas asa gabiyas nang duruna.
Maka Tuhan mau katakan lewat peringatan keras yang disampaikan kepada orang Farisi. Yang terpenting adalah bagaimana engkau bisa membersihkan hatimu. Maka ketika hatimu bersih, dari kebersihan hatimu akan terpancar. Pancarannya itu akan kelihatan oleh banyak orang. Songona didokot Tuhan Yesus, sian ima parbueni hau, tarboto do manana denggan ima bonani hawi. Molotonggi jala tabu jala ima dang busuk parbueni hawi, berarti hau na pedengka. Nakita pesongonido. Dakolang siapa mangan narikot, alay songo dia ima tindakan nyata di bagasan parngolota ikon takas tarida. Unang songo kubura kita songo nedok ko Tuhan Yesus dek 20 pidi. Ay sumado hamu tu tanoman na hinapur akan nadinggan berengo sa duru hape marisi holi-holi ni namate dodok na sanarotak. Tongo songo ni hamu tigor hamu nian idaw ni halas ya dulu alayanggo di bagasat go pangasion do hamu dohot nasuuho uria nenolonga di bagasan Yesus Kristus ojahan nami patu pada pala partikenon mangulu di bagasan hati goran di debata songo dia do hata ni di bataon marang songo dia do asabu hita mangulu di bagasan hati goran di debata na perjulus sahali unang gabi jelma pangasih manang jangan menjadi orang munafik. Bapak Ibu jemaat yang Tuhan kasihi dalam Kristus Yesus, kalau kita lihat memang di sekitar kita para orang-orang yang mau mencalonkan diri menjadi kepala desa, camat, gubernur dan lain sebagainya, mereka cenderung mempertontonkan kewibawaan, keluar biasaan, kinerja yang begitu luar biasa. Akan tetapi faktanya tidak demikian. Banyak di sekitar kita sonarion mengulu julma di bagasan akak kemunafikan. Maka selaku orang yang percaya di dalam Yesus Kristus, jangan lagi engkau hidup di dalam kemunafikan. Tinggal kamuna akaroha pangasi nado di bagasan parngolomuna. Pasidi kamuna saluhu. Tuhan tidak menginginkan semuanya itu. Mungkin boy matao totoy jolma. Mungkin boy ibaratna songo jolma nabadia hita dia dopan di jolma. Alai dia dopan di debata. Di boto debata do saluhna. Songo na didokon di Yesus Kristus debatai matu si Samuel. Molo jolma marnida ahna di bereng si malalong na dia dopanna. Alai anggo debata marnida bagas sahak turoha. Karena Tuhan tahu segala tingkah laku kita. Maka Tuhan juga sudah mempersembahkan hidupnya. Tujuannya apa? Tujuannya supaya kita memperubahi segala kehidupan kita. Meninggalkan segala sifat kemunafikan sebagasan paranglota. Unang adong berwa pangasi. Molotung pehamuna tu gareja damang dainan. Mulu yes pakya muna. Bagak mekak muna songonak kaina. Bagak pakya muna jes muna songonak kaama. Songo bagak ni pakyan. Rupa muna manian nang pangalaho muna. Unang adong di bagasan roha muna. Akaroha hosom. Akaroha late. Iko sarupa ma. Hataridaan sian paduru. Doho ima hataridaan di bagas ni hati-hati muna. Jala tarida masaluhu nai. Siapa bahina dok pangalaho muna. Siga dok pari. Napah duahon damang dainang nenolonga di bagasa Yesus Kristus. Songo dia do hita asabu mangulu di bagasan hati gorang do asitongan ni debata. Napah duahon biasakan introspeksi diri. Ini penting Bapak Ibu jemaat Tuhan. Jujur do hami bayi ni mamolope ama buat lima pe na poso hami. Hami suruh do na poso coba maju iman nilai hamuna do ngamuna. Sudah nak menilai doang. Ale coba maju nilai diri. Coba maju tanda diri maulhia. Orang-orang Paris akasi boto surat. Di boto nasido sudinang kesalahan-kesalahan di jolma. Apalagi mula pola suguruhan. Alai bahkan na lebih munafik nasida
Dung diboto na sida makasalahan ni Julma. Dang berusaha na sida mengarah Julma ya segabetik kos. Tau. Justru kesalahan. Mana aib seseorang. Mereka lakukan itu untuk memeras. Hidup pangalau dia Parisi 25 halasi boto surat. Maka kita jangan demikian introspeksi diri. Molo ada undang atas salah. Coba mari kita ingatkan mereka. Coba mari juga belajar melihat kesalahanmu. Jangan lagi engkau hidup di dalam kemunafikan. Orang yang hidup di bagasan hati gora doa sitongan di dibata dan di ulaun ibana be mengalului akka parutungan di bagasan parulona dan di papil ibana be akka di boto ibana akka natigor jela di ulaun imana natigori hobar tu akka pangatusia doa porsiona napateluhon damang dainang nenolonga di bagasan Yesus Kristus songo dia dohita asa mangulu di bagasan hati gora doa sitongan di batahan ikon ulaunot tamaholong di bagasan ulut ta sigado pare halak Parisi adong doholong na adong alai holang tudungan na holang tuaka horong na angguto na asi dam alai songon siakan-akan na sida patarida kolong apa sa sitong na dang adong ketulusan di ruang na sida patarida kolong dang adong di bagasan rohana sida makalong idongan alay ang guhita damang dainang unang be pola sa pedot Tuhan Yesus marjia mahamuna ale inang manang marjia mahamuna ale amang marjia mahamuna ale akakariste senario alay ikot dono ni Tuhan Yesus ma tar pasu-pasu manang martua mahamuna ala nunga mangulu hamuna di bagasan lomoni roha di debata so ngana di buku di si Matius bidu Pitimania bidu 5 soal 5 jamita ni Tuhan Yesus ima didolo martua mahamu na marsak roha eko gabe jolma na martua mahita di bagasan paranglota dan gabe jolma na marjia mana orang yang celaka seperti yang Tuhan Yesus katakan Uria nenolonga di bagasan Yesus Kristus adong ma sada carito adong ma salah padita budak kirwas disadatiki adong masahala ruas namora jela ruas na baru dope di tempat pelayanan di padita dung diboto paditaon ruason toromay mana tujabu di ruason itangyak marsaur ibana jela alani dingga di parsaura dinasida sadiliani ruasom mahkamulati belga-belga tu patita itangnya aku terus molopola mar minggu ruasom pas padita melayani toradong do tangyang khusus di pasak padita tu ruasom ibigi akajal manatoro alai merdala mapartikian pedek carita disedetiki ala naruason ima pengusaha bertemu memana dok rekan bisnis na disada kafe dung bertemu imana do imane tanpa di sadari pad di tahun dibereng rosna moroma dibereng memasuk ima padita tukapi do ima tu diskoti di terua soma bereng memardisko ima padita minum do kana asik gah tartopo adora ma ruason aledang pola di pasingok ruas mardala musim pertikian mulai ma ruason atur jarak mulai maruason ima madaw sa padito tarsong ma padito bahdang adong bihamulati yo isa datiki di bereng padito mamusayan ruason masuk ima
tu sada hotel do ima parupo na asi iputo paddi tao iko ni mahubay non maluli paruto na paddi tao pajupang mamusay ma paddi tao pasari minggu edo ko ma paddi tao manangit sebelum masuk gereja. Pak, nanti kita bertemu dulu, ada mau saya sampaikan. Nina Pandita. Oke Pak Pendeta. Nina namora. Mula ma permingguan. Tor hatok ma dijupangi Pandita di Marwason. Di bawah mai ma tu parkira di Patulu maka foto-foto. Jadi tor nasihati Pandita ma. Tinggalkanlah semuanya itu, Bapak. Nina. Ibatari daw mapaditaw magkaibaw na selaku pendeta. Diyan ko di mana makahataan ni debata tertulis dalam kitab ini, tertulis dalam kitab ini, tertulis dalam kitab ini. Alay, dang mangulu be, manandang maripola be, jamitan ni paditahon turuas. Damang dinang nenolong di bagasa Yesus Kristus. Siapakah menjadi orang munafik itu? Siapakah menjadi pendeta itu? Apakah saya selaku pendeta? Belum tentu. Apakah itu semuanya Bapak Ibu? Bisa jadi. Apakah itu saya juga bisa jadi. Ale ado na nang botot tasian ilustrasi. Nana yang botot tas ilustrasi, unang diberek ko kesalahan ni Jolma, hape kesalahan ni berek ko na par jolo. Na paduahon, sebelum menegur Jolma, tegur dulu dirimu. Sebelum engkau menasihati orang, nasihatin dulu dirimu. Orang yang sudah hidup di dalam hati goran di debata, dan adong bekon munapika di bagasan parangolona. Tapa siding makaroha do pangalaho. Namar pangas, alana dia suguhod debata do saluit naik. Alay, tapa julo ma di bagasan parangolota. Ima makangulugon ak hati goran. Iko taboto do. Nunga dipersilap ko Tuhan Yesus Kristus diri na dia penorsilap. Pengorbanan Yesus menjadikan setiap orang yang percaya itu meninggalkan segala kemunafikan di dalam kehidupannya. Salib Kristus mengarahkan kita untuk melihat dua arah. Adanya reformasi dan pemulihan terjadi ke dalam kehidupan kita. Yaitu adanya pemulihan hubungan kita dengan Tuhan. Adanya pemulihan hubungan kita dengan sesama. Maka ketika semuanya itu sudah dipulihkan, tidak akan ada lagi sifat kemunafikan di dalam diri kita. Tuhan mau katakan ketika ada hukum dan kebenaran, maka hidupi semuanya itu. Hukum Taurat yang Tuhan berikan adalah bagaimana itu mengarahkan menjadi sebuah sumber etika di dalam kehidupan kita. Tetapi kasih Kristus adalah memulihkan hubungan kita dengan Allah. Maka ketika hukum Taurat hidup di dalam kehidupan kita, maka hubungan kita pulih juga dengan Tuhan. Maka kemunafikan tidak akan pernah lagi ada di dalam kehidupan kita. Amin. Martangyak kita. Mulyati mau sobarwa nami tuho ale Tuhan. Disalut hatam no kami tangir da pala partikyan. Ajari matutuhami ale Tuhan asa unang gabi. Songon halak parisi. Jol manamat pangasya sonang gabi marjiahan. Ale ajari mahami. Asa totong patari daun hati goran. Doa sitong di bagasang ulo namin sigano pare. O dihok kami marhiti-hiti tondimi. Di bagasan Yesus Kristus martangnya kami. Amin. Shalom. Salam sehat.